Finn ariv 7 er lor MBC. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Anou get ansam somer sa edision la. Okenn gouvernman dan lepase napa finn realiz otan proze infrastriktir dan Moris. Se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir azordi tanto. Sef gouvernman ti dan Camp Ithier pou seremoni poz premie pier pou aranz 188 lakaz. Transition Energetic International Finance Corporation finn sign enn lakor ek group Omnicane, enn lakor ki akse lor bann lobzektif sa group la, prodwir kouran ek biomas. Pou boukou fami morisien, kas goyav desinn li res enn tradision. Nou pou fer lepwin dan sa edision la lor ki bann prekosion ki bizin pran pou evit perdi sime. Ek laba, andeor nou bann frontier, sis dimoun finn perdi lavi apre enn latak a kouto dan Lostrali. Madam, misie, bonswar. Okenn gouvernman dan lepase napa finn realiz otan proze infrastriktir dan Moris. Se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir azordi tanto dan seremoni poz premie pier pou konstriksion 188 lakaz dan Camp Ithier. Sef gouvernman finn dir ki li pou prezan an zwiye prosin pou remet bann lakle a bann premie benefisier. Pravind Kumar Jugnauth finn osi koz lor stabilite ki ena dan gouvernman pou realiz bann diferan proze. Anou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. 2006 a 2014, pandan 8 an, preske 9 an nou kapav dir, inn konstrir 1918 lozman selman. 9 an, inn konstrir 1918 lozman selman. Nou, 2015 a zordi, inn konstrir 4413 lozman. 4413 konstrir. Be si mo kont sa 8000 la, mo pa le al dan 4000 ki pou vini apre, non. Sa 8000 ki pou konplete, parski travay, kontra inn fini done, donk li an santie. Ena pou resi fini konplete, ena pou al konplete enn tipe plis, met 8000. Zame dan listwar nou pei, dan listwar nou pei, napa finn ena okenn gouvernman ki finn konstrir otan lozman ki sa. Zame. Si dimoun fer mwa konfians, ou pou trouve nou deza pe travay pou nou fer ankor plis alavenir. Si ou pe trouv nou kapav pe avanse, pe fer progre koumsa, se parski nou ena enn gouvernman stab. Se parski ena stabilite o nivo mo gouvernman. Se parski enn pa pe tir kont lot, pa pe rise, pa pe dir, "Donn mwa tan tiket, donn mwa tel pos, donn mwa tel zafer." Non. Me zour ou al fer erer, ou al met bann dimoun ki enn pe ris so kote, lot pe ris lot kote, lot, hein? Kouma mo dir, avan fer maryaz ou fer chautari, hein? Be sa kalite dimoun la, ou kone ki pou arive. Alor nou, nou bizin non selman ki ena kontinite, me nou bizin ena stabilite. E nou bizin les enn gouvernman travay dan tout serenite. Se poukwa ki nou pe kapav bien avanse. E se poukwa ki mo kone mo kapav kont lor zot pou nou kontigne avanse. Mersi. Se enn premier dan Lafrik, International Finance Corporation, enn manb Labank Mondial, finn sign enn lakor kooperasion avek Omnicane pou tranzision enerzetik. Sa lakor la akse lor bann lobzektif sa group la, prodwir kouran ek biomas. IFC pou bizin fer enn letid fezabilite sosio-ekonomik pou evalie linpak sa tranzision la, depi sarbon al ver biomas. Sa lorganism la pou soumet so bann premie rekomandasion ziska lafin sa lane la. Enn tranzision sarbon ver biomas reprezant pou Omnicane 720 000 tonn CO2 mwins dan latmosfer. Anou get ansam sa reportaz la. Depi enn kinzenn lane, santral termik Omnicane, ki sitie dan sid-est pei, prodwir kouran exklizivman apartir bagas pandan peryod lakoup. Apepre 250 000 tonn bagas extrer depi brwayaz kann sak lane. pou permet a de tirbinn 45 megawat sakenn tourne. Avek sa premie letap ki konklian la, Omnicane pe anvi pas a la prosenn, setadir kontribie davantaz a priorite nasional pou atenn 60 poursan prodiksion lenerzi renouvlab dan mix elektrik disi 2030. Omnicane finn insi sign enn lakor avek International Finance Corporation, enn partenarya stratezik pou evalie proze propoze dan enn fason olistik. Sa lakor la, li enn kad pou vinn evalie ki linpak sa ena pou shifte du charbon à la biomasse. Donk, li pou ena enn etid ekonomik pou fer sa assessment la. E answit, dezieman, apre, li otour di finansman de bann investisman ki pou bizin fer pou fer sa tranzision la. Donk, se enn gran challenge. Matier premie, biomas, li pou dorizinn lokal ek rezional. Finn ena bann prospeksion pozitiv dan Lafrik. Enn fwa ki konn konklizion rapor IFC, disi lafin lane, pou ena enn letid pou determinn viabilite proze la. Si nou aret charbon, o nivo Dominikenn, savedir nou pou ena 600 gigawatt er delektrisite ki aktielman prodwi a baz de charbon, ki pou prodwi a baz de biomas. Donk, direkteman, 720 000 tonn de CO2 evite dan latmosfer. Donk, li enn proze ki ena enn gran linpak e, vwala, ki pou ed Lil Moris lor tou bann angazman ki inn pran dan bann konvansion. Model ki anvizaze par Omnicane, setadir fournir elektrisite de baz pou permet a rezo et pli apt pou prodwir lelektrisite apartir divan ek soley, donk pou vinn pli ver. Enn video ki ti ape sirkile ek ki montre kouma enn dimoun pe rod kokin enn sofer taxi finn fer plizier parmi nou soke. Finn retrouv agreser la ek finn remet li a lapolis. Asterla, sofer taxi la pou bizin donn so version a bann lanketer. Enn senn ki finn filme gras a enn kamera ki ti instale dan taxi la. Zisteman, dapre bann lotorite, se enn zouti ki rekomande. Reportaz. Sa insidan la finn vit fer letour kominote de bann sofer taxi. Ek azordi gramatin a Port-Louis, se enn size prinsipal de konversasion ki finn ena. For de so lexperyans dan sa domenn la, sa sofer taxi la ti konsian ki li bizin fer prev de vizilans kan li pe travay. Fer 50 an mo fer metie taxi. Me mo pa deza gagn sa problem la. Me mwa, si enn dimoun dir mwa vinn fer enn kours aster la, mo pa konn li, mo pa pou ale. Mo pa kone ki so lintansion lor mwa. Parski nou travay sofer taxi, touletan nou gagn kas. Gramatin nou travay, tanto nou manze. Sa li pa dir nanye sa. Avan sofer taxi, mo bizin get mo sekirite pou momem, avek bann paze osi. Tou kalite paze mo kapav pran dan loto. So koleg, li, li prefer evit bann pasaze sispe pou rasir so prop sekirite. Sa fer omwin 20 bann ane mo fer kours. Ziska prezan, mo pa finn gagn okenn problem. Me avek letan, de pli an pli, sa pe vinn danzere. E si ou get bien, enn dimoun inn rantre, ou pa pou kone si pa li ena enn zouti avek li, li kapav atak ou ninport kel moman, sa ou pa kone. Ou kone, ou pe travay, ou pe sarye zot, zis pou gagn enn ti lavi. Nou, antan ki bann sofer, si zame nou trouv kelke soz lous lor enn dimoun, be, nou prefere dir li, nou pa pe ale, nou pa pran so kours. Agresion la finn ena lie zedi dernie. Sofer taxi la ki ti pe opere lor otorout relian Cassis a lakapital finn ofer so bann servis a enn pasan avek bann move lintansion. Agreser la finn retrouve zordi gramatin par bann partikilie e finn remet li a lapolis ek li touzour an detansion. Bann anketer pe atann pou ekout version de fe de sofer la ki pa finn kapav prezant li o pos de polis azordi parski li ti sibmerze par bann emosion provoke par sa insidan la, pandan lakel li finn fer prev d'enn sanfrwa remarkab. Li bien malere, nou gagn ka parey. Panse bann sofer, laplipar, oubien boukou bann sofer deza okouran de nos jours, ki ena bann sertenn, bann prinsip, bann sertenn gid ki nou donn zot, e mo panse zot pe met an aplikasion. Si nou get sa ka la mem, e le sofer, zot pou trouve li pa'nn reziste. Se sa ki nou dir zot, kan ariv lasitiasion pir, setadir ou pa pe kapav fer nanye, vomie ou enn tipe larzan ale, me ou pa blese, ou pa perdi ou lavi. E seki li'nn fer dan le ka. E deziem soz, seki pozitif ankor, se li ena enn webcam, li ena enn kamera dan so vwatir ki nou rekomande, e li pa zis dan taxi, me li osi dan bann loto prive osi. De nos jours, dan bann nouvo loto, nou pou gagn li, zot deza ena enn webcam, me nou rekomande osi met enn ti kamera alinteryer. Demin, ena ninport kel insidan, ninport ki sitiasion, omwin zot pou kapav gagn footage. Bann kamera dan loto pa ti ankor met an pratik par bann sofer taxi, mem bann seki nou finn zwenn azordi gramatin, zot osi pankor instal pou zot. Kouma ou kone, pandan sa bann lepok la, plizier Morisien kontan profite al kas goyav desinn dan petrin, mem si peizaz laba li bien zoli ek bann santie paret korek pou fer bann randone, li bien inportan ki nou konpran ki bann risk ena si nou perdi. Pou toutswit, nou fer enn pwin lor bann mezir sekirite ki bizin pran. An sa peryod de lane la, ena boukou randoner dan rezion Plaine Champagne, a la resers de goyav de Chine. Etandone ki sa bann frwi mir la ti rar an bordir de rout, bann randoner ti bizin anprint bann santie difisil pou keyir goyav de Chine. Sakenn ena so teknik pou pa perdi. Vwala, nou atas li. Lerla nou rantre. Sinon, pou al perdi sa 100 % sir pou al perdi, kouma madam la fek perdi lot fwa la. Lerla nou rantre. Lerla kot li arete, laba nou arete. Kot rafia la fini, laba nou arete. Lerla pou retourne, li pli fasil pou nou, nou nek atrap rafia la, nou retourne. Seki nou fer, se plito nou kriye. Lerla nou dir nou nom, dir kot zot ete, nou dir mo la, lerla nou ekout son. Si pa konpran bwa, pa konpran, pa rantre. Vo pa lapenn. Ena inn perdi, ena inn tom san konesans, apre landime ki gagn konesans, tousala inn pase. Lamor bizin aksepte, grife, ou konpran la? Me mo kontan, la mo'nn vini, mo resi gagn inpe gouyav. Pandan sa sezon de goyav de Chine la, bann randone, zot enn tradision pou boukou fami morisienn. Zordi, konze lekol, me mo amenn zanfan, kouma dir, fer enn ti letour, kas inpe goyav de Chine, tousala. Me selman, bizin pran inpe prekosion. Enn tipe lamar, enn tipe tou avan rantre, bizin touletan get anba. Apre get goyav de Chine. Pa get goyav de Chine, apre ale mem tom dan presipis. Mo papa ti vinn akonpagn mwa pou kas goyav inpe. Li montre mwa kot bizin marse, parski ti ena enn ta lamar. Bann landrwa ki pli prize dan lepei pou realiz bann bonn keyet, li trouv dan bann lafore ki fer parti di park nasional. Sa, li kouver enn siperfisi de plis ki 6000 ektar. Sa lie la, li zere par le National Parks and Conservation Service. Li ouver o piblik, sepandan, ena bann reg pou respekte. Pe rant dan lafore, ou bizin gard ou bann reper, gete kot pe ale. Ek nou ena boukou bann santie e bann semin atraver lepark, e ou asir ou ki ou pa sorti tro lwin pou al depi sa bann semin la. Zeneralman, si enn dimoun pe al fer enn randone, li anvi informasion, li rant dan sa bann visitor center la. La, nou ena bann kart di park, ena bann ofisie ki kapav gid zot, sirtou pa selman sur les sentiers, me la difikilte des sentiers. E kom lepark e balize, ou ena tou bann pwin de reper desi, e si ou swiv sa, li tre, tre sinp de se promne dan lepark nasional. Li egalman inportan pou pran bann prekosion pou evit pou perdi ou pou blese dan bann vast etandi forestier. Kan ou pe rant dan bwa la, ou get enn kou ki ena otour ou, si ena enn gran zarb, inpe ki direksion ou pe ale. Kan ou ariv enn pwin, kan ou pe kas ou goyav, ou kone dan ki direksion ou bizin retourne pou retourn sa santie la. Souvan, nou gagn bann dimoun 50 met, 75 met di semin, tre pros, me zot tourn an ron, e kom zot dan bwa, zot pena reper, zot gagn tandans tourn an ron, e zot pa al dan direksion pou retourn sa semin. An swivan sa bann konsey la e an restan atantif a ou lanvironnman, ou pou redwir konsiderableman risk pou perdi pandan ou randone. Pou soutenir popilasion palestinien, formasion Solidarite Morisien an Lepep Palestinn finn rasanble plizier dimoun azordi dan Rozil. Zot finn reklam ki aret bann latak lor bann sivil palestinien. Zordi nou pe koumans nou manifestasion, nou lamars. Portparol Reaz Chuttoo explik rezon deryer sa rasanbleman la. Sa manifestasion ki pe fer zordi dan Moris la, li pa izole sa. Partou dan lemond, bann lorganizasion, ki li sindikal, ki bann lorganizasion, bann intelektiel angaze, zot pe mobilize. Solidarite! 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 Mouvman Solidarite Morisien ar Lepep Palestinn finn regroup plizier manm de tou bor parmi bann sindikalis. O nivo mouvman sindikal, mo osi krwar ki kan bann dimoun gagn kraze, nou touzour la pou defann zot koz. Bann kamarad Palestinn, dime, apre dime, zot regagn zot liberte, zot viv kouma bann dimoun lor sa glob, lor sa later, lor sa liniver ki nou apel lemond la. Mersi. Dayer, nou'nn trouve le Premie Minis dan Parlman finn pran pozision pou lakoz palestinienn. E la zour fet Eid, li'nn redir koumsa, Moris pe stand by Palestine. Sa rasanbleman la, ki'nn dir enn trantenn de minit, konstitie enn bann aksion solider sa group la an faver retour a lape dan Pros-Orian. Azordi, lekip ansam avek CSU ti dan Bambou. Bann abitan sa vilaz la finn prezant zot bann doleans a bann diferan lotorite ki ti laba. Enn lokazion osi pou konn inpe plis lor bann devlopman ki ena dan sa vilaz la ek osi ki pe vini biento. Plis ki enn vintenn partner CSU ti prezan lor parking Winners dan Bambou. Bann abitan pe trouv an sa inisiativ la enn obenn pou zot vilaz ek bann alantour, ainsi ki pou bann vilazwa. Mo vinn isi pou fer enn aplikasion pou gagn enn tank avek enn lapomp. Mo pa gagn delo monte kot mwa. Alor zordi mo profite, mo fer enn aplikasion. Lozman, larout, enn nouvo marse, proze drin, zot antrot bann priorite gouvernman, dapre minis Alan Ganoo. Parey kouma dan Moris, dan 14 osi, dan Bambou, boukou devlopman finn fer. Ou kone, lakaz finn monte, lakaz pe livre, lakaz ankor pe monte dan Medine Bambou, dan Lavalette, enn mediklinik kot nou ete isi la, donk enn nouvo fasilite de sante pou bann abitan de Bambou. Nou ena enn later ki gouvernman inn aste plis ki 50 milion roupi, ki pou permet nou eriz enn zoli market fair ek enn hall lao, enn lasal. Nou ankor ena boukou proze pou bann zenn dan lane ki pe vini la, met enn foot five dan enn HDC, isi mem kot nou ete, dan le sant de Bambou. PPS Ramchurran finn salie sa inisiativ la. Kifer CSU a Bambou? Parski bann personn bizin bouz plizier institision, me zot pa kone ver ki tourne. E vwala, zordi, CSU fer sa pon ant le piblik e lotorite e le gouvernman, e se sa ke bann personn trouv rezoud boukou de problem. Size ladrog ti osi lor latab bann diskision. Bien kontan ki ansam avek CSU inn vinn dan Bambou zordi pou fer enn konsta de bann devlopman ki finn ena isi dan larezion de Bambou e sirtou dan la sirkonskripsion nimero 14, e osi abord enn size ki tre, tre inportan, le fleo de la drog. E sak fwa ki nou, antan ke depite e reprezantan di gouvernman, nou gagn lokazion pou nou intervenir sur les ondes, li inportan ki nou kapav abord sa size la, parski se inpe nou kontribision dan la konsiantizasion e osi dan la kanpagn d'informasion, de konsiantizasion e de sansibilizasion vizavi de la popilasion lor le mefe de la drog. Boukou dimoun inn vinn anver nou, la Harm Reduction Unit, pou zot demann nou nou bann servis, e osi nou gagn lokazion ed zot, dir zot ki bann servis ki ena. Par exanp, isi dan larezion, nou ena bann servis, nou ena bann sant, nou fer lapriz an sarz de bann zenn, nou gagn pa mal de response, e bann zenn, nou met zot enn tretman pou diminie zot problem de ladrog, e osi nou fer zot reabilitasion. Samdi prosin, lemision ansam avek CSU pou fer dan sant sosial Ti Rivier. Deor dan Lostrali, enn latak o kouto finn fer sis mor, plizier blese dan enn leta kritik dan lopital. Parmi enn ti baba 9 mwa, atakan la, enn misie 40 bann ane, finn perdi lavi. Li ti enn dimoun koni de bann servis de polis. Ki letan pou fer azordi ek dime, anou get sa ansam. Sitiasion zeneral, enn avertisman bel vag pou anviger dan Moris apartir 4 er dime gramatin ziska mardi le 16 avril. Lot kote, enn Enn vag saler pe persiste lor nou rezion pou fer pli so par omwin 3 degre. Bann previzion pou prosenn 24 er: aswar pou ena lapli dan sidwes, dime gramatin letan pou korek. Dime tanto pou ena niaz dan sidwes ek lwes pei, kapav osi ena lapli. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 2 met 50. Kapav ena bann bel vag 3 a 4 met dime. Fode pa ki piblik, bann peser ek osi piblik an zeneral al lamer. Mare ot 17 er 12 ek dime 3 er 4. Mare bas 22 er 37 ek dime 11 er 2. Soley pou leve dime gramatin 6 er 20. Otan donk pou laktialite an 20 minit. Madam, misie, mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware ek sirtou bon wikenn lor MBC.